Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ya dai ni, 2021 ning, July shata, praw 4 ya na, laban, KBC ganghkau mungga hpe e, lit shatsam ai KBC muna kyit hkai magam dap hpe mung grai chyeju dum nngai law. Nawa ni e, anhte dai ni n-gun jawm la na mungga ga baw gaw, dai ning na anhte KBC a ga baw, tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga u ga hpe n-gun bai jawm la ga, ngu nna saw lachyum dat nngai. Ja chyum ga hti na re. Amos laika daw kaba 5, kaji 21 kaw na 24. Nanhte galaw ai poi ni hpe ngai n dawng nna, matsat kau nngai. Nanhte a shawa zuphpawng ni hta ngai sharawng awng nga na n rai. Gaja wa nanhte gaw wan nat hkungga hte shadung hkungga ngai hpe nawng ya timung, ngai n hkap la na nngai. Hpum sau ai yam nga ni hpe mahku hkungga jaw timung, ngai hpa n nawn na nngai. Nanhte a mahkawn mangoi ga a wu ngoi ai hpe jasim kau mu. Na a dingse ni a mahku ngai n na ra nngai. Tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam tut lui nga ai hka nu zawn lui nga u ga. Bai nna, Ga Shagawp laika, daw kaba 29, kaji 2 hte 4 matut na hti na nngai. Dinghpring ai ni up yang, mung masha ni kabu nga ma ai. Tara n lang ai wa ahkang aya lu yang, mung masha ni madai nga ma ai. Tengman ai hku dawdan ai hkawhkam wa gaw, mungdan hpe shagrin nga ai. Sake manawn sha ai hkawhkam wa chyawm gaw, mungdan hpe galau ka-up kau nga ai. Bai nna, Yawhan a kabu gara shiga, laika daw kaba 8, kaji 31 hte 32 hpe matut na hti na re. Dai re ai majaw Yesu gaw shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe, nanhte nye a ga hta agrin nga myit yang gaw, nye a sape teng teng nanhte rai nga myit dai. Tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu nna tsun mu ai. Matut na anhte KBC a 50 ning ga baw rai nga ai, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 15, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Ya, Chyum laika ndai hte re rai timung, grau nna gaw, ya dai ning na anhte KBC a ga baw, grau nna e mahta ai myihtoi Amo a lam hpe madung dat nna e garan kachyan mayu nngai law. Ya ndai KBC kaw na lata tawn ai Amo laika daw kaba 5 kaji 24 ndai gaw, ndai Amo laika kaw rawng ai masha law law ra sharawng ai chyum daw matsat kaw lawm ai chyum ga re ai hpe mung chye lu ai. 2018 ning hta anhte KBC hpung shawa zuphpawng Waimaw ginwang, Waimaw Chyum Jawng kaw e hpawng ai zuphpawng kaba kaw nna lata dat ai ga baw, hpung shawa ni a myihtoi ga, dai ning na tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga u ga, nga ai ga baw gaw, ya dai ning anhte a mungdan a mabyin masa hte raw rai nna, wa byin nga sai, ngu nna mu lu ai. Dai re ai majaw gaw, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw, KBC kaw bungli galaw nga ai, ngu nna mung hkam la lu ai re. Mungdan a mabyin masa lam mahkra mung, tara n rap ra ai a npawt lam ni rai nga ai. Kadai wa mahtang tara rap ra ai, kadai wa mahtang tara n rap ra ai ngu gaw, anhte n chye dinglik timung, yawng hpe chye nga ai gaw, Karai Kasang rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, tsawra ai nu wa ni, lawu de na lam ni hpe anhte jawm n-gun la ga, ngu nna, saw lajin mayu ai re. Nambat langai ngu na hta, myihtoi Amo gaw gara kaw na kadai wa re ta, nga yang a, myihtoi Amo gaw Yuda mung Betlehem mare a dingda maga Bum Kahtawng Teko ngu ai mare kaji kaw na sagu rem sha ai, lakum sun galaw sha ai, yu maya hkai rem masha re ai lam hpe, ndai Amo laika hpe hti yu ai shaloi anhte mu lu ai. Dai sha n-ga shi gaw matsan masha ni sha ai lakum si pawng mung mung chye galaw ai wa re ngu ai hpe mu lu ai hku re. BC tsaban 8 laman na myihtoi mali hta shawng na myihtoi mung re ai hpe mu lu ai. Dai aten na kaga myihtoi masum gaw Hosea, Esaia, Mika ni rai nga ai lam hpe chye lu ai re. Dai aten hta e Yuda mung hpe Uzia hkawhkam, Israela mung hpe Yeroboam lahkawng up ai aten rai nga ai. Amo hpe gade e myihtoi san da ai lam n nga ai re rai timung, Karai Kasang e lit jaw hkrum ai wa re, ngu ai hpe mung chye lu hku re. Dai majaw, Amo ngu ai a lachyum mung, shangun dat hkrum ai wa, lit shagun hkrum ai wa, ngu ai lachyum rawng nga ai, ngu ai hpe mu lu hku re. Nambat lahkawng ngu na hta gaw, myihtoi Amo gaw gade a matu myihtoi htoi a ta, nga yang, Amo gaw shi lu ai sagu mun gat rai gun nna, Medi panglai hkinggau mayan, Mesopotami mung, dingdung Israela mung, Bethela du hkra, gun rai gun dut hkawm ai shaloi e, shi du hkawm ai shara shagu hta e n hkru n tara ai hpe hkrai hkrai shi gaw hkan mu lu ai wa rai nga ai. Dai aten hta e Israela mungdan mung grai lu sut lu su, nga mu nga mai mat wa ai. Ning rai na, lu sut lu su, nga mu nga mai mat wa ai re rai timung, tara n rap ra ai lam hte hten za ai lam gaw grau grau na laja lana rai na, sawng mat wa ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, myihtoi Amo gaw Bethela de gat wa gat sa rai nna, wa du hkawm ai shaloi, dai kaw mungdup, mungup, ahkang aya lu ai ni, sut madu ni hpe wa maram masam yu ai shaloi gaw, matsan mayan masha ni, mungdan mung masha ni hpe adip arip aroi ara rai nna, tara n rap ra ai hku nna, hten za taw nga ai, akyang lailen arawn alai hten za taw nga ai lam ni hpe wa mu lu ai hku rai nga lu ai. Dai majaw, grau nna, myihtoi Amo hpe Karai Kasang gaw Israela amyu hpe wa shadum na matu, myihtoi wa htoi na matu hta sang rai na, shi hpe lata la nna, shangun dat ai re, ngu ai hpe mu lu ai. Israela amyu a gade daram re madang kaw du mat wa ta, nga yang, Hkyepdin man mi a manu pyi n re ai hkoi la ai hka hpe n lu wa ai shaloi e, mayam yam ai, maging madan re ai ahkun hkan se hpyi nna, ahkun n lu bang jang e, tsabyi yam zing la nna, lu nang taw ai, ning re ai lam ni hpe shi wa mu ai hku rai nga ai. Dai majaw, tara rap ra ai lam n nga mat wa ai. Karai Kasang gaw, Amo hpe ngai lata da ai nye a sagu hpung Israela amyu hpe wa shadum na matu nang hpe ngai shangun dat de ai, nga nna Amo hpe shangun dat ai rai nga ai. Dai majaw, Amo gaw tara maigan ni a matu n re ai, Karai Kasang a sagu hpung ni a matu myihtoi htoi ai wa re, ngu ai hpe anhte mu lu ai hku re. Nambat masum ngu na hta gaw, myihtoi ga hte hpa wa shadum nga a ta? Myihtoi Amo gaw Israela mungdan hpe, Karai Kasang gaw nanhte hpe laksan rai na lata da ai ni rai myit dai. nanhte a mara hpe jep jen na aten du wa sai. Bai nna matsan mayan ni hpe zingri ai sut madu ni, sake manawn sha ai, ningbaw ningla ni ahkaw ahkang la ai, tara agyi ni, masha a ra hkan ai hkinjawng ni, myihtoi ni, tara rap ra ai dinghpring ai de lawan myit malai na lam shadum da nga ai. Bai nna, maigan ni hte maren jeyang hkrum na, mungdan na shapraw kau ai hkrum na, gade n na yang hten za mat na, nga nna Amo shadum nga ai hpe mu lu ai. Amo a shingran hta mung shadawn sumri shingran mu ai. Ndai shadawn sumri gaw gang yu yang n kang mat ai. Israela mungdan a jarik ni n shim mat ai. Ndai gaw mungdan hten za wa na a kumla ni rai nga ai. Dai sha n-ga, myin ai namsi ka shingran mu ai. Gade n na yang ndai myin ai ka kaw na namsi ndai ni gaw myin lai mat wa na, yan mat wa na re. Israela mungdan, Israela amyu masha ni mung hten za mat ai kaw e du wa na re. Myit malai lu mu, nga na wa shadum ai myihtoi ga rai nga ai. Dai hte maren Israela amyu ni myit n malai ai majaw, hpang e 30 ning na jang e Israela mungdan gaw hten mat wa sai, ngu ai hpe anhte labau kaw e mu lu ai law. Dai majaw Amo gaw Israela mungdan na n tara ai sut madu ni hte up hkang ai ni hpe gwi gwi adawt nna, matsan mayan ni hpe makawp maga shawng na myihtoi tai wa sai. Tara rap ra dinghpring lam hpe madung tsun ai myihtoi rai nga ai. Dai kaw nna, Israela mungdan kaw nna, myihtoi Amo hpe, Yuda mung de yu wa nna, Yuda mung kaw e myihtoi wa htoi nna, dai kaw e kan wa bau u, nga nna tsun ai shaloi e, myihtoi Amo gaw, ngai myihtoi n rai nngai, myihtoi kaji mung n rai nngai, nga nna shi gaw Yuda mung de e bai yu mat wa ai. Shi a myihtoi ga hpe laika chye ka ai ni karum la ai hte e, myihtoi ga hpe laika hte shawng ka tawn da ai myihtoi mung rai nga ai, ngu ai hpe chye lu ai hku re. Hpa majaw shi a myihtoi ga hpe laika hte ka da ta, nga yang e, yaw shada lam langai gaw, Israela hkawhkam Yeroboam lahkawng, shi a myihtoi ga hpe atsawm lu hti na matu, shi ka tawn ai laika hkawbyi langai mi jaw lu hkra, shadu lu hkra, ngu ai myit mada ai lam, yaw shada lam rai nga ai. Nambat lahkawng hta gaw, myit malai n lu yang Israela mungdan hpe jeyang sa na re, ngu ai jeyang ai hkrum na lam hpe, ndai shiga hpe shachyam shabra mat wa na matu, ngu ai shi a yaw shada lam, shi a myihtoi ga hpe laika hte ka tawn da ai hpe mu lu ai. Mali ngu na hta e, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte myit yu na lam gaw, myihtoi Amo a mungga gaw, tara maigan ni hpe tsun ai n re ai sha, Karai Kasang a sagu hpung Israela hpe tsun nga ai re, anhte hpe nan tsun nga ai mungga re, ngu nna anhte myit la mai nga ga ai. Kaga tara maigan ni hpe dinglun nga na hta, kaga tara maigan ni hpe adawt nga na hta, anhte hta e grau nna sharai la ra ai lam ni mung nga na re, ngu nna myit lu ai hku re. Anhte dinghku hpe woi awn ai ni, wuhpung wuhpawng hpe woi awn ai ningbaw ningla ni, nawku hpung hpe woi awn ai ni, sut lu nga mu nga mai ai ni, tara dawdan jeyang ai ni, hkinjawng ni, myihtoi ni, myit malai nna tara rap ra dinghpring na matu myihtoi Amo gaw tsun nga ai. Anhte a kata kaw n tara ai nga nga dingsa, kaning re hkungga mung, kaning re madum sumhpa mung, mahku nsen mung, kaning re mahkawn ga mung, kaman re ai lam, myihtoi a maw a myihtoi ga kaw e anhte mu lu ai. Anhte a hkungga Karai Kasang hpe hkap la shangun mayu ai rai yang gaw, masha shada tara rap ra ai hte dinghpring ai lam hpe galaw ra nga ai, ngu nna mu lu ai. Dai hte maren, tsawra ai nu wa ni, dai ning na anhte KBC a ga baw tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga u ga. Myihtoi a maw tara rap ra ai lam hka zawn, dinghpring ai lam hka nu zawn, tut lui nga ai hka nu zawn lui nga u ga, nga nna, myihtoi a maw gaw anhte hpe shadum nga ai. Dai majaw, tara rap ra ai lam, dinghpring ai lam, galoi mung dingyang rai nna lui nga ai hka nu zawn, ndai dinghpring ai lam hpe anhte a uhpung uhpawng hta, anhte a nawku hpawng hpung hta e chyawm shabyin ra ai lam ni hpe mung, anhte n-gun la mai nga ai. Dai hte maren ya, htining 2022 ning hta gaw, KBC a ga baw Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai anhte a myihtoi ga rai nga ai. Ya, dai ning na mungdan masa hta, htining na aten hta gaw, pyaw wa na re, ngawn wa na re, anhte mungdan ni, tara rap ra ai mungdan byin wa na re, nga na myit mada let shakut nga ai ni hkrai rai nga ai. Anhte KBC a myihtoi ga, htining na myu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai bandung de du wa hkra, dai ning na KBC a ga baw tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga u ga, anhte a mungdan, anhte a amyu sha, anhte a nawku hpung hta tara rap ra ai dinghpring ai lam hpe anhte jawm shakut sa wa ga, ngu nna, dai ning na KBC a mungga hta e lakap nna ndai mi garan kachyan dat nngai law.